Oke bro, kembali lagi di channel ini. Baik bro, ini lagi musim hujan ya bro. Buat kalian yang memelihara burung kenari harus waspada dan untuk kesehatan harus dijaga. Di musim hujan ini jangan banyak-banyak memberi burung kenari itu dengan pakan sayuran ya bro. Soalnya jika burung kenari pas musim hujan seperti ini diberi pakan sayuran seperti sawi, selada dan lain sebagainya, itu kalau tidak ada matahari di pagi hari tentunya itu nanti bisa menyebabkan kotoran si burung kenari itu menjadi encer bro, dan itu bisa mengganggu kesehatan dari burung kenari itu sendiri. Baik bro, cukup sekian dulu ya, sampai jumpa pada video berikutnya.